I can ask the congregation to please be upstanding. Tulaile whaputonga whamamo. O le me te no fuai, o le atua o le whavavau lea. O i au lalo fui a ao o le whavavau. Amu ia e whanua noa, a wae wha whana ina i Latu. O a unei le toi tū ma le ola. O le whātua mai i atea. E wi lava i na oti, a e ola lavai. O tangata o la umu, o e whātua mai i atea. E le oti lava, e o i le whāpau. A wae le aiso tātou e ola mo i a lava. E le oti foi se tati mo i a lava. A wā a whai tātou te ola mo le ali. Pe a whai e oti mo le ali. O le nei pe ola pe oti tātou, o tangata lava o le ali i tātou. A wā le mea lava leo a maliu ai ke riso, ma wa toi tū mai au, ma wa soi fuai. Ina ia whaia o ia ali, i e woti, a toa, ma e waola. Aua le atu vale o outou lotu, i outou whātua I le atua. Ia whātua mai fōi I Atea. E tele mea no nofo ai I le maota o lo tama. O lau sunga le tai o le sauninga. O lea o taunu mai le sā. O le awhionga ia Toleafoa, Laulu, Malua, Iakopo. E male whaloa. Aloha whataik, au sunga I le. Au, o teia, ai mole. Arua ngā mata o te kai au. O ia, o le vale alofa o te ufungala au, pale, o fia moli mai, ia, o le au whaeiro atu, ia pe au ino ufale mai, whaeroala. Tanga tina mau tue,
mai Latu fai teu sungai toina tumba tua me se foi Sepi, ya, Latu, ya, oleh Kalesia St. Mary's, Sungai Apetaya, Maftanga, Kalesia, Latu Tofuola. Siare farolo le fataliatu ya ona ya ole tina pensione a filfilia menu nai se no fa na ya lo fa mle uma mali la tu fa lolo ni kaya ora tātou tāpua I le tu.
tau whātua I le atua, na whātua mai fo'i I a te au. Let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. Nau tātou te tāna. Whairo maia le to mai ala I lo nganga. Ro e au wai mai mātou le mea nei. O mātua mai e tu inatu lau au auna, ma lau mea lofa, le ainga, le whanau. Le whamoe mau arunga o mailo na soifua, nei loaila o whio le larulangi. Ia pa ia le tāpua inga. Ma whai mauvi inga. Soifua tāpua I o tangata. Mātou wala o atu e ala I lau suafa Yesu. Amen. Vinga le tu e limas fumaltasi. Sauni e le pesa fou o toi tu mai Yesu. Ma roi tu mau e le toi maliu ia. Amaya le sunga le komit whaatonu. Tu maya nispalauni whaatau ma le mtanga ruanga whaleatu. Sauni e ia tār sanga mo tātou nei tai au. Limas fumaltasi vinga le tua tātou te pese. tātou wifo, a whamauralo I lunga o le atua I le tālu. E pa ia lava la ufio le atua o au. Tumu le langi ma le langi lo mamalu sili esi.
Lia foi le vani nimo le mamana o ngā luenga o a mātou te tonu le ie o loa fio la o fio i le menei wana whetalai Jesu o le mea iai le tō lua po le tō tōlu i lo ingoa o te iai whaatasi mai lato. O le poa malai i le sila whangaati a lau fio lo mātou tua. Le whamoe o mātou poto ai nei i lo maota tāpua. Mātou te sia e le viinga ma le whamanu ma le whanetanga i lau fio. Ona o le soifua ma le ola o lau au auna. O le tamā, o le atali, o le uso ma le tuangane, o le ainga fo, o le uo ma e masana. O lau au auna sa fita i tunga, i le wheau ma ngā ruanga pa ia a lau fio. Le atali sa whapena o nanga lue ma au auna. Sunga toina pensione ma le whaletua o mātua. Sa fita i tunga ma ngā pātia i le wheau ma ngā luenga pa ia tala lei. Sa o foina foi le soifua ma le ola i so se au au nanga i ona tiute ma ona whaiva. Sa ngā lue ai au ia te ia le mea lofa o le ola ma ia te oe. Mātou te vae ai le viinga ma whamanu i lau fio. Lona soifua, whaata mai le whanau. Ma le tinau o tu ua nei le mawhtanga. E leo se whinangalo a inga. Whapefo i mātua. Le tina ma le whanau. Mai mātou. Au a whaia lava. Lou whinangalo whaitotas. O le tia lava e le seua. O le maa e tongi i le maninoa. A wā o le mātou wola. O naa se awa e mawai. O le mutia foi e mangu ma le lea. Na ona funga mai le tae au. Ma toi mangu i le afiafi. Ai whaafitai le tua. A wai leo se ola. E leo se malosi foi. Sa so ona fai. A wā sa fia i lau fio. Sa au auna i lau fio. Sa ngalue mo le manuia o mātua ma le ainga. Le tōlua ma le whanau. Ai maise o i lātou uma sa au auna i ai. Mātou whawhatai le li. Ona ole soifua sa o ngā. Sa vi i ai la ufio. Ma wha manuia i nainis. Mātou whawhatai
Ona lau pule whaasoifua ma le pule anga le lei. Wa e whaasao inai. Pui pui ma leo leo le soifua ma le ola. Ua mawhai ai ona mātou. Poto poto ma moli mawina. Le nei whaamavaenga tau. Le li e. Toa tele lava ainga. Sa malanga ma maumai. O ana wo ma e masani. Ai maise rau whainga luenga. O e watili alwal mai. Moli mawina. Le nei whaamavaenga ma le nei sauninga muli muli. Whaftai le tua. Ngā luenga whaamawhanawhana lo ngā paia. Toi ai loto manganga mai ai nai. O mātua nganga tāpua. Mai se lava i le tina ma le whanau. Ina wa maua le loto te tele ma le tofi le mū. E te li ai. Ti ngā o le oti. Ma le matui tui. O le mawhtanga ua te ane. Whaamalo sia ai ma whaaloto teleina. Le tamā pensione ia tūmama ma le whatua ia Elspeta e maisafoi. O alo ma whanau. O uso ma tua whawhine. O Toleafoa. Ia e maisa whanau ma whanau o whanau. Whapea foi wō mai e masani. O e umwhai o na au wai mai o na toe sauninga. E whamawai atu, ma whātou whā. I le malanga e le toe foi mai. Whaftai le tua. O na lo alofa ma lo wanga le lei. Mawai e lau au auna le sunga le toi ina whaatonu. Le au whai mataitai o le nei sauninga e maise. Lau au whai ngā ruenga ngā rurui. Ai a le whaataunu ina o na toi sauninga. Pa io e ka le sia. Sa ngā lue ai ma au nai. Lo mātou uso nei. Whaftai, maua pia, I la tau le whananga sili. Ngā luenga mana lo nganga. E le tu la fo ina I mātou. Awai iai pia. E whaatasi mai ma awai mai e ai filo filo. O lo mana, o loto tele ai. O lo whaatasi mai, ua toa file muai. O lau fio foi e manuia ai fuafuanga uma. A wape lenga. Toe sauninga o le mātou uso nei. Aftai, se taimi mātou whalongolongo ia wafio mpa ia. Pa malosi mai ma whala I au lo mātou vai vai. Pa tupu inai lo mātou malosi. E ala I ngā luenga mana le malosi. Mai lau fio. E manu iai me uma. Ma whātaunu inai le nei sauninga. I le manuia ma le file mū mai a te oi. Whaftai ngā luenga mana le ngā mpa ia. Whātonu wholau. I tiu te mawhaiva, ma mea uma mātou te mana tu natu, ma mawhau iai lea taimi ma lea taimi. O le mālosi lilo, e whaailoa mai a te mātou whaalinga, o mea e au e mātou whai, e tusa ma lau lava whinangana. O le whaaftai silisili, o
ona o lau fio Iesu lo mātou li il whaola. O mātou mawai le ola e whawawau. Tu mawatu ia tu e lo lava viinga. Ma ia tu e pea nei maso uma e whawawau lava. Mātou whamaulalo. A whātou ese atu lo mātou utua. A wae le ai se tasi o i mātou e tonu, mātou atoa. O na au ia lava na luifo mai runga. Mātou te tonu foi le lie. E le ia ato atoa le au nanga alo mātou uso nei ato le foa. I le whātinonga o na tiute ma o na whaiva. O ana whiau mana ngā luenga. E peo nai sa e tutofi e ngā lue ma au au nai. Mātou wāla au i la au whiu. Tafi mala le whai ngā malanga. Maua suna no whuanga mau. Whaatasi ma la au whiu i lo malo. I le ola e whaavavau wa sau nia mo i mātou. O a fwoi ni o mātou whale tonu le lie. I le whaatinonga o mātou tiute ma. Au au nanga. Pena e tofi ai mātou. Whamamama, whamangalo mai. E ala i le toto tau o e sūlo mātou, li lo mātou whaola. O lewa na tongi ola ina i mātou. Mātou wala watu le rielo mātou utua. Ia iai pea, lau whaama whanawhananga. I le whaletua, ai maise o le whanau. Maua pea le lotu tele. Wha moe ma whaalangolango i la ua fiu. E whai ma tō manga i le soifua ma le ola. Ai aari ma whatanga o tuone. Na o ia ma le whanau. Maua pea. E malosi whaasili. E peo na sa iai. Ao, iai le mawhitanga. Ma le tamao le ainga. Talo foi lau wha mawhanwhananga. Sunga le toina pensione ma le whaltua. Ai maise o alo ma whanau. Maua pea. Le toa file mu ma le mawhanawhana i loto manganga. Te lia ai le wala au pa ia la u fiu. Ina wale ai lava so i mātou e whailoto. E pule lava la u fiu i lo mātou wala. Talo i la u fiu. Wha mawhana whana ina a inga na lua. O paolo. Ma ngafa sililangi. O wofo i ma au me mamai. I la tau o mafuta i le nei aso, e moli mawina, o na toe sauninga. Ia e maise i la tau o lo tangi mai ala, whaalongo mamamai, i le nei tala whanoa noa, ma le wala awina o lau au auna, o le sa pele ma e i mafutanga. Te talo foi le alie, sungai whawhenga inga ma, le tua e maise, le kale sia sa nga lue ma au onai maua pea i la tau le wha mawhanawhananga mai la ua fio lotu te tele pea a wae whaatangata ina lava e la ua fio lau e kale sia e peo na mātou ngāru lue ma au onai tuai i a te oe ia talo foi le lie au mai lo buia ma lo file mu lau au na to ina faton le u fai ma taitai pe u mo so soani fatino ina le nei sauninga ia mata ngo fie me uma ma ia fai ma o vi inga le lie to e sauninga o lo manto uso ma lau au talo whamanuia le nei au fia. Ia iai pea o te mau ainga, o mele lei.
whaafoisia le malosi a toa I le aso ma le aso. Maua ta mau ainga o le tino o le loto a toa foi manga ina ia manuia pea le soifua ma le ola o aso faiso. Matu tatalo ya to ele lie ya pe a fai e ta apele nei maftanga ya fa pena ona muli au loina e la ufio le taliu ma le toi fo iat so se mea so se no fama e nei atunu ma atunu e mamau ya fa pena ona tai manuia fa tau nuina I le fia feiloai ma ainga o lo fa tali mai ai a foi ai pea le viinga I lau fiu mātou te talo se taimi mātou o moli atu lona tino I lona nofo anga mau mua ma muli ma wha paolo ifo o ao anga lele e malutia ai le feo ai I lunga o ala tele vavaga ma ia wha pena ona wha iwina ai e nei sauninga wa fuafua mauma I le manuia mai a te oe lo mātou atua. Ia mātou te talo le alie, wa fuafuanga o le nei aso, tae ao mai elua, pule mai la ufio. Whaatonu folawina, ma tai tonu ina, ina ia mātou whaiai me uma, e tusa malo lava finangara. Fetalai mai a mātou whalongolongo. Ia whaia pēlo finangalo. Ai aua lava o mātou loto. La mātou te talo lea whaatasi. Ma le tele o manao lilo I o mātou loto maanganga. Wa e sila fia mai. Whaia lo finangalo. Ai leo le whaatau anau. O le swafa pele o Yesu ke riso o lo mātou li ma lo mātou whaola. O mātou te talo mwala awa tuai nei. Amen. Aftaile, sunga te mawhatonu, whatau mo tātou tārsanga, o iei na ia tongi pātau te ave, ma ulu o loto ma nganga le pa ia, tātou sote ingai le tuala tātou le te hao. O mai teimi o tātou pokalame o mori mau, tasi lua tolu mori mau ia tusi mai pokalame. Ai lo tulanga whate tai e maisi mori mau e lua e whao popo mori mau lea le mori mau al tina ia filia ia suma mai tusila foi masui o madua tina ia tala lei ta se mori mau a whalewhengar wenga Malua o vai atu lei nei ia nei ana uo sa Latu militino I ngā ruenga. Graham Bensley, thank you for your presence with your fellow workers today to celebrate and honor the life of Malua. I will give you the opportunity to pay tributes, say something about your friend Malua for today. So I will give you time. When the time has come, then I will call upon Graham Bensley from the GP Autos. I see this truck Malua was working everywhere. I know that is Malua's truck. Yeah, so I will give you the opportunity to say something if you want to, but I wouldn't force you to say anything if you don't. But if you want to, then I will give you the opportunity to say it. But I will call upon when your time has come, Graham. Ala fasola tato morimau mo mo I po kalame
le Moimoi le tina ia tala lei puni Iakopo ia mesiana whanau ia na so me le Moimoi ma soa ma Tafua ia na so me le Moimoi Graham so mai Moimoi filia ia ntawalunga le sangla ngal tatu tamato ina fatonu malolo pensione ya tu mavili ya isa walta ngata ya mo introduce at wia ya ile te me faila na ya Moimoi sinata la lei lo to of no le ma fanau Muono whaatalo whaatuli pa ioles au ninga i lene aso. I le sua e o lo sungi te taitai. Ma lo au vaa fili o lene aso. Sorry, very nervous. I feel foi le pa i maulunga o wo. Ma au mea mai, ai mai se le pa i o ainga na lua, i ona i tū tele, ma ona i tū taulangi. Ai wo a vele nei ava no taua, e wha leo ina ai se mo le mamawhitanga ma lo tō lua whai ipo. O Laulu, Toleafoa, Malua Iakopo. Before I start my eulogy, I would just like, for our non-English Samoan speakers, on behalf of Malua's parents, Elizabeta and Tumamavili, his children, and our extended families, we would like to extend our warmest welcome as we share together to celebrate the life of Malua Iakopo. Most of the service will be held in Samoan. We will try and translate afterwards. I'd also like to say thank you to Graham, as was mentioned. GB Auto was a huge part of Malua's life. This man was a hard worker. He was a hard worker. I'd also like to extend a welcome to DCJ Housing Mount Druitt. Thank you also to our colleagues, and I'm sorry if I missed you, but I can't see that far back. But on behalf of our extended families, welcome. Okay. Oh, hi Dad. We have a live stream, so people who can't be here are here. So I just want to say hi Dad. Okay. All right. How does one say goodbye? I have racked my brain trying to think, or trying to find the right words to say goodbye to a man who has been a constant in my life since I was 18. I'm not going to tell you how old I am now, but it's been a long time. Where do I even begin? I will remember Lua for his sense of humour. He was so humble, a man of few words, great orator, generous dad, loved on his family and extended families, but our boys were his heart. He was also so wise beyond his years. He always walked the talk and always led from the front, but he was also happy to cheer you on quietly from the sidelines. The eulogy shared from the family service on Sunday night
the strong message came through of his love for anyone and everyone that crossed paths. I could stand here for hours and tell you about the many great things he has done for myself and our children, but I still couldn't do him justice. Even though you were no longer in our family home, Lua, you remained steadfast in your actions and continue to be the head of our family, whether I wanted you there or not. But for that, I am so grateful, so grateful. And I will forever be indebted to you. Okay. When Law was initially diagnosed with cancer, whilst caring for him, he remained positive. We all did. Although the treatment was tough and we could see it was taking a toll on his body, we never once faltered that this man would overcome. You know, Law wasn't going to lose to cancer. He doesn't lose to anyone. However, when it did come back, we shed tears. You know, we just filled him with encouragement. Law, you got this. You know, we're there, whatever you need. We were still so faithful that he would overcome. Law was strong in his faith, loved his music, loved his family. Queen's birthday, we went away for a weekend. Our middle child was playing rugby. So we spent the weekend away in the hope that Dad could come to some of the games. The first day, Law sat there. It was a bit cold, but he was so happy, just watching his son play rugby all day. Throughout the day, we were like, Law, do you want to go home and rest, lie down? Nope. That night in the hotel, it was the first time I saw how sick this man really was. I was having a meltdown. I was about to call the ambulance, and then our big boy Kona came in and he goes, Mum, that's Dad's normal. I'm like, what? So that was an eye-opener for me. And after that day, I promised myself I would give Law the best of me, whatever, because it wasn't good. The other thing Kona said was, Dad doesn't do his normal in front of me and Rama. So obviously, Law continued to protect us from his pain, and the last few weeks of Law's life, with Law's time on earth with us, was spent in and out of hospital. His final admission, we naively thought, right, get treated and then we'll see you at home. He went into hospital on Thursday night. Saturday we went away to Canberra for Kona's game. My last conversation with Law was that morning. He sounded good. I had spoken to Ma'a, I said, is it okay, do you think we can go? And she said, yeah, he's getting better, you know, they're talking about discharge. And so I said, okay. And then I spoke to Law and he sounded good. So I was confident we could leave for a few hours. But that wasn't the case, you know, that wasn't the case. So, that last conversation with Law, he said, Law loves food. So when he said that, I thought, right, he's good, you know, he's good. And then I said to him, don't worry about the kongai, I'll sort that out when I get back from Canberra. So how is it that a week later, here I stand, giving your eulogy.
In my heart of hearts, I believe Law knew it was his time. In the lead up in the past couple of months, he would say random things like, "Va'aifa leka maiki." Have I done enough for my kids? And my favorite one was, that really annoyed me, but I feel like that was his way of getting us ready. Law woke me up at like 3 this morning. I like to sleep, so 3 in the morning is very early for me. I feel like he was waking me up to say, "Hey, have you written something?" So I've tried my best to write something, but it's just gone all out the window. Finally, I would like to extend my heartfelt thanks and appreciation to his partner Ma for caring and looking after my children's father. Those last few weeks, when you and Law were staying with us while you were looking for your own house, I saw firsthand of your dedication, your patience, and your love for a man that we loved as much. So on behalf of me and our children, I would like to say thank you. Amu iange kama loe ko luanga king for mai Barrow. Wirikona, Malua Papa and Karama, you truly were blessed with the best. Your father was loved and admired by many. The attendance today alone is testimony to that. Sydney is not our home. This is not our home. So the fact that we can pack Mount Jewett Church for your father who took a leave of absence from church is just testimony to your father's great works. You know, I take comfort in Law's last hours. He was on an oxygen machine. He opened his eyes, and I told the boys, go stand next to Dad, you know, let Dad see you. And Papa was holding his hand, his namesake. Rama was right next to Papa, and Kona was holding the other hand. And their dad was like reaching out and stroking Papa. This, I know we all say this is the belly. Malua Papa is his belly. I believe that was the last time Law was aware before he left us. He was stroking his son's chest, trying to touch Rama's head. And then I think that was the last time, so I'm grateful for that. That when he left, the last people he saw were the ones he loved the most. Laura? Laura, thank you. And I'm so sorry it took me so long. Okay, nearly there. Laura, o le asa foi le nei.
ui ue le tā mawhitanga. E pei o kuna na o si whianga ai I le tā whaipoiponga. I'm sorry. O te tausi e pēr lava le alofa, ma le angan lei, se ia o ina te tala ina le nei whianga I le oti. O a lava foi ni whale tonu na te tupu I le tā mawhitanga. Ai sa tu mau pēr loa lofa I le te maasi o whanau. Loa. Rest easy in the arms of our good Lord, free from pain. You have fought the good fight, and your legacy will live on in our children. You will forever be in our hearts and minds. And please watch over our boys. Love you, Loa. Boys. Whawhita. Hi, Dad. Hope you can hear me up there. I just wanted to start off by saying thank you. Even though you were diagnosed with a disease, you still made time and took care of me and my brothers, including my mom. I think the last talk we had was when I took you to your doctor's appointment. But the most heartwarming conversation I had was when I was just about to go to bed and you popped in to say hi, and then we just kept on talking and talking, and then we reached the topic to where you ended up saying you're a bad man, but I just said no, and then I said because I love you, and sometimes people move on, but what I really wanted to say was, even though you're not a bad man, you're the greatest man and the man that I know. And even though he did that topic, he still spent time with most of your family, including your nephews and nieces. And I love you, Dad. And I thank you for all that you've done, even though you've been having a fight with that disease. So I'd just like to say thank you, Dad, and I love you. Thank you for everything. I love you, Dad. For those of you who are wondering, my mum's 58 years old. Oh, sorry. Anyways, Moimoi Toleafoa atu sungi taitai. Hori male malu me pa I le kāresia. My name is Willie Kona Puni Iakopo. I am the eldest child. I was born on 19th of April 2004. Behind me, my dad's belly, even though he said only 6 words, is Malua Papa Puni Iakopo. And he was born on the 1st of July 2008. And the little one here is Karama
Fun fact, Karama was named after Dad's boss, Graham Bensley, but we just changed the L to an R. So this is Karama. He was born on the 5th of April 2011. So we are Malua's only kids, I hope. Sorry. But yeah, I've been asked to say a few things about my dad, and yeah, I am one to not be prepared at all, which is the exact opposite of my dad, but I'll give it my best go. My dad was many things to people. He was a good brother. Any malio, any other funeral that my dad had to go to, he always took someone. In the case of being either his brother who's in Samoa Iakopo, and our uncle Paula. My dad was a great friend to his workmates, to our friends at church. My dad was many things. He was a great uncle. Man, my dad had, poker face. As soon as you saw Honor, as soon as you saw Levy, that's the favorite. It's so unfair. I don't know why. He doesn't even do anything. He's just, yeah, what's up? But the best thing was that I get to call Malua my dad. Same as us two. These two here. Yeah, it's very hard. As my mum said, everyone's presence here, just a testimony to who my dad was. Even when we were in hospital, in the last 24 hours, you know how us Samoans are, grab the phone, yeah, kalungoia. And everyone had something to say or something to thank my dad for. And to me, I can't wrap my head around it because, he's my dad, but by the sounds of it, he's everyone else's dad. So, yeah. But that's just how he was. He was so reliable. I don't know how he does it. When I hear my dad during a normal week, it's a 60-hour work week. And then it's Besses in the morning, and then it's church and Sunday morning. Yet he makes time for everyone else. He always had something to do. Always had to fix someone's car on the weekend. He made time to see me and Papa's games. But yeah, he's so organized. Very independent too. One thing that I wouldn't say hate, but one thing that I admired about my dad was that he was like good at everything. Like anything to do with music, anything to do with recording music, fixing cars. I went through his stuff. He's got a license to like do his people's air conditioning and stuff. I was like, oh, okay. Yeah. But he was also good at doing funerals. Me and my mum like to have a go at each other here and there and be like, man, I wish Dad did his own funeral. And my mum's like, yeah, I wish he did too, but don't have a choice. Yeah, my dad got things done. He was a man who barely spoke. And as mentioned before, my dad walked the talk, but my dad didn't even talk. He walked, he ran, he sped on the motorway. That's who my dad was. Yeah, he
very organised. It was, I think it was too coincidental. Me and Ma'a were taking turns looking after Dad, and we had the keys to their new house on the Wednesday, and he went into hospital on the Thursday. Yeah, so it's, you know, I wouldn't be surprised if my dad had seen it coming. Yeah, I guess that's how far forward my dad planned his whole life. Always thinking about everyone but himself, you know. Me and Ma will sit in hospital. The only thing he's worried about is the house. He could have an oxygen mask on, he could have machines attached to him. Only thing he cared about is getting that house. Just to celebrate Nana's birthday, which we celebrated yesterday. Yeah. Just like to say thank you, Dad. I am content with knowing that my dad's in a better place now. If I could tell him that, I would. He is free from pain, and yeah, he was. Yeah. Good job, Dad, for taking care of us. I wouldn't say you lived a short life, because you lived that life to the fullest. Not forever and not for long. Psalm 73:26. My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my body forever. Emmanuel, Malanga, and thank you for everything. My mom will now sing a song. Mo'onga Samoa ita osang. After this lady, then we'll call upon Graham. After this lady, please.
Ia whatalofa atu i le pa i le au whaingaluenga, ia ai mese o loo o tātou mafuta i le nei tai au. Ia, o le sifo i me leo te misi ai Malua, ona ana whaapelei ia o le vanga ngai atusia sau whawhailo ai, so so whaamalia atu ia o lo muli mau o le a whaperitania e whawhaingofia ia. For those who may not know who I am, my name is Ma'a Swama Tofuola. I was Malua's partner, and we shared his last moments together. So many of his testimonies, you hear about how great he was, how giving he was, and how he just loved everyone. So you saw Malua, the hard worker, you saw Malua, the family man, Malua, the giver. I just got to see Lua. And when he became unwell, it was so frustrating for him because, you know, if you know Malua, he's always got something to do. You know, like his son said, he's either helping somebody in the weekend, working 60 plus hours. And it was just frustrating because his body was failing him, but his mind was still thinking about everyone else. You know, he would talk to me about, you know, what sort of businesses he can do for his family so that he could still look after them afterwards. He was looking at franchises, he was looking at, you know, he would say to his sons, what about a barber shop, or what about, you know, something else, because that was Lua's nature. Like, even when he knows that he's unwell, he still wanted to look after those that he loved. And that's something that, you know, I just can't even begin to comprehend, that someone who is fighting this battle, and he really, really fought, you know, and it was hard, and he would try to hide it. He didn't want his children to see him like that. He didn't even, you know, he just wanted, he tried to keep up an act that I'm strong, you know, I'm good, we've got this, because he didn't want to burden anyone else. And one of the things that Lua would talk to me, one of the proudest things that he said, because he's a very proud man, you know, inside, very humble, but also proud. And he was like, when his sons, you know, would shower him, that was like, his heart was so full because they were there. He, you know, like he didn't want that, but they were there and they were helping him, and it just meant the world to him. So, you know, some of the things that I'll miss about Lua is him and I really connected over music, and especially in the, you know, when he started to become unwell, that's something that we would always just, you know, he'd play on his piano and then we'd just sing together. And he always just wanted to sing all the time, and I felt, you know, we always said, oh, our voices really blended together. I don't know if they did, but, you know, that's what he sort of thought that they did. But I cherish those moments with him, and I cherish just how great of a man he is. You know, he always had dreams. One of his dreams was, once he's better, we're going to go to Samoa, and he was going to, you know, we're going to go into politics. You know, he wanted to go into Parliament. He wanted to go back to his village in Valvai and serve there, because he was all about serving. And I was like, you would be amazing
because he's a great orator, he genuinely cares for people and he wants the best for people. And so that was one of his dreams. And so then, you know, what we would do every day is I had to listen to him listening to the Parliament Samoa. So I don't know if you guys like to listen to it, but it's yeah, not really something that I was into, but he was into it. And then after that, he would listen to talk back about FAST, talk about HRPP, and then he'd try to talk to me about it, but it just wasn't my thing. But, you know, like, I think that if that dream came true, what an amazing man. You know, he could have done anything and everything. And I'm just so blessed that, you know, Law always cared for everyone. He was always caring for everyone. And I find it, and, you know, it's an honour and a privilege to me that in his final moments that I got to share those with him. And even though he would be frustrated, you know, he would sometimes be a little bit angry because he was in so much pain all the time, there was always a time where he would just say thank you. And that's just who he is. And I really just miss him, but I know everybody else is like that too. So I just want to give my thanks and my love and my gratitude to Tala and her boys. The fact that we were all together really made Law happy. Like, he would talk about it all the time, that we were all together, his family. And I thank you for just embracing us and allowing, you know, for Law's final wishes to come true, because like Tala said, Law's heart was his boys. You know, when he'd get angry at us, he'd be like, I don't care about you, I don't care about you, it's my boys. And he was so proud of you, and he just loved them. They were everything to him. And so I'm just so grateful to you, Tala, for just allowing Law to see that, and I know that he's at peace. So, you know, everybody knows that Law prepares for everything, and like Ghana said, you know, maybe it was a coincidence. We'd been looking for a house because Law really wanted to celebrate his mum's birthday, and so we were looking at all these houses, and I just wanted a small house because it was just us two, and you know, and the kids would come around, but I just wanted a small house, but Law wanted a big house. And so then when he found this house that we're at now, he was like, that's the house that I want. And I was like, it's too big. Like, it's just us two, you know, the boys will come around, but it's just us two. But when I think about all the preparations for his funeral, it's perfect. Because even the little things that I didn't think about, you know, like the width of the road outside our house, he was like, oh, it's really good, like the roads are wide. And I was like, who cares about the roads? But when we've come to celebrate him, it was perfect, you know, even where all the stuff at the back is, like it was like he picked it so that we could celebrate his final moments. And I'm just really sad that he never got to spend a night there because we ended up in hospital. But things happen for a reason, and I'm just honoured and grateful to everybody for being here, and thank you for allowing me an opportunity to just share a little bit about what Law was to me. So, because music was such a big part of who we were, I just like to sing a song for him. So, just to finish it off.
olo, ua le olo. Ua lele alo pale, ua motu si alo fa solo. Manu lele le vao, maiga o le samiloloto. Masela awoto afa, te mapua I ona paolo. Le mafutanga, ma le sapele, I aso etele. Ule ai se fai lotu, e pule lava le atua poto. E alu e a, ule mafai. Ona fangalo ina oe, I o matou nei loto e. Malua no fo mai ai lunga, toe fia vai. Le mata ngofio le langi, ua e alu atu ai. E alu e a, ua le mawhai. Ona whangalo ina oe, I o matou nei loto e. Malua no fo mai ai lunga, toe fia vai. Le mata ngofia le langi, ua e alu atu ai. Le mata ngofia le langi, ua e alu atu ai. Manuelo malanga malua. Graham, Korokwan. Thank you for the honour of talking at Malua's farewell. I'll try and keep it together. Malua was a remarkable individual who brought joy and dedication and passion and unwavering loyalty to GB's over 13 years. As the previous people have spoken, he was always willing to assist others. He was an exceptional technician, hard-working, kind and humble. He got on with everyone, never uttering a negative word about anyone. Malua embodied what our family business stands for throughout the years. He proved to be an outstanding technician, working at all of our locations. I recall one of his initial days at GB's when he first came to us and he had dreadlocks, prompting a lot of curiosity about people. But once they interacted with Malua, they could see his warmth and his generosity and his kindness. As a business, what we've decided to do to honour Malua's legacy and recognise his profound impact on our business, every year GBS will recognise an exceptional individual
not only skilled in their trade but also humble, kind and showing leadership potential. Malua was a true leader who encouraged others to think beyond themselves and consider others. We will call this the Malua Award. Many other individuals in GBs wanted to be here today and wished to share their sentiments. Among them was Bill Dunlop, our General Manager and half owner of GBs. He worked very closely with Malua over the years and wanted to be here today but couldn't attend due to work commitments overseas. As we grieve the loss of Malua, let's also celebrate the beautiful legacy he left behind, a legacy of friendship, spirit and unwavering dedication that will forever remain in our hearts. Thank you very much. I really appreciate it. Ora tu tina ya fidia. Avolore e un tawur ngololo ta tu morimau. Tomato ina pensione ya tumba. Ele leile atua, taimi uma, whaftai, whatalo whatu lau sungal taitai, sungal to ina whatonu, si meona taefu, ia e maiselo au wa e nei tae au, whaftai, whawhiloa i atu foi, I sungai whawhiangainga, whale tua, I so se whata whai taulanga. Tālo whātu fōi, ta mālii, whai launga, whale tua matausi, tupulanga talavou, se i o lava e nei whānau. Whāpito al whātālo wha, I lausunga, ta mā pensione, tu māwili, male whale tua, pale nai tu o le tātou ainga. Ia mole sila fia, o lo ingoa, o filifilia puni, o le tina o tala lelei. A vea ia lo uleo whātau paa. E whai masui o sio to o lua. Le susunga le whai au penisione ia menu puni, o loo tāpua I mai I Christchurch, New Zealand. A tonu o lona tino lai Christchurch. A o lona whatu. Ma lona nganga. O lo maa futa mai tātou. I nei vai teimi atoa. O le tala si o to o lua filia, a le whai sau whaftai. Wa tātou whaafonga uma, tau whaafonga mo whaalongolongo. Ele po le family service. Ele soifua ngā lue o Malua. Tātou te au whātasi nai tu. Whai lea mapi inga o le atua. Tā leni sa ia te ia mā ngā wā. Ma le alofa sa ia whaasoa mai. Malua, whaafitai. Whaafitai lau alofa whaalia iau. Tala lei malan whanau. O te mawhau lawa. Pe e se meo te ita ia Malua. O whiu mawhau. Ele ia se meo te ita ia. E uia ina wā whaena le la ainga. Ia lei whai o tātou loto. O nei ainga la muli mai nei. Māmalanga mai le. Tausanga le te nei ai ma fo ile tausanga le ele misi malo sai ai fo ile ka ngole pa manatu le faingole o le Malua tala le tausa uni sto ina fai se tala fa fitai ai oso mai Malua fai le fa fitai le autofunga fai la fo fia lo sia se o tō rua, nam lafo ai fwoi malana te utusi nā aso. O winga e ngalo, ele e ngalo. Pea ese ele wa ainga. Ai lo tolo ia Malua, ile to alua, ma le whanau. Whaftai Malua le lofa ia ta le man whanau. Whaftai le lofa mo i maa. O le lofa sa whaso atu e Malua ia autou. A inga o Malua.
E o le alofa fo na sa whaasoa mai mo tala lei o na mātua. Langa le tele ni matau pa ala bela wa ai ya Malua. E ai le o le mea tā ua ia I maua. O lo manuia tala lei mas whanau. Malua, e foi whale tono tala lei mal whanau. A whai sa ngutuak tala lei. Ma le whanau sa le ustai. Ia whamangalo. Whamangalo tala lei malan whanau. Ai lo o momoli mai lo whaanga o menu. Manuia tele lau malanga Malua. Pae ula moli mau le pese. Yesu e le ali e angale le pa amama lumaya imatone olola whaangaloina lava oe. Mo watu lau tino, e mana tua pea oe au ngalo, e ngā whaftai mo lo wanoa. Alo Tofuola. Alo foi langi mai nei tai au. Sua eu sunga tai tai o sauninga. O tatu tamafa tonu ia. Simeona, tef. Su foile komiti fa tonu mai faleata. Ya e mi si foile sunga fa fenga. Fa talo fa tu le nganga fa loalo. Wa langona ale fia foile nei tai au. Eu tō whapea ai e po o le tangi, wa uma o loi mata, wa uma.
ke loa la koe maungi si olo I maka se kaimi. Al teimi nei, ya. Salo ele umalo I mata o tina. Au au a ia. Mauma. Malua. Na whanau lea, so a whiiwa se lau fit. E le la kūl mea ngai whai lo makua, pe sao pe le ai. Au lau kaukala, lau leo whai mai a kiau, ara lau mea a whai. E rei kaukala se si mea ia ma te whai atu ai, nā tau te wha ifo, tau tanga I atu. E whai u Malua I a Iakopo. A le tutu atu iai, ia tu mamama Elisabeta Vili. O le vala la leo te fia wha malama mainga. O Malua na whanau, o na ame lea e whaiwhiau le ingo Iakopo, ma fofoa. Sa whaiwhiau le nu o mata utu. A le matu wanga I le, ta siiva fitu lima. Tu waile a ongai Malua, e whanau Malua. Lai mā te a ongai Malua. Mā te usanga mua nā. Ia, mā olo le tuwanga o whaiunga le tausanga. Ai mātou fiso tai ei ma le toina le o toina le mātou ainga. O fufoa, wheskasini mā ua. E uso mā ta mā. Ia, a me role o le tama le. Whai mai le upo fufoa na whapele ei mā ua. Au mai le tama. Mā te aia, a matua, ona toa e watu lea. Ia, a vero iai. Ai o le mātou sanga iu, la mā o I fiti, ai whai mai a mā ua, e hape a mā a top tina mā lua. Nanga lela mātou o le mā lolonga I New Zealand, ma mā te mana na o e ave le tama lea I o mau te mā lolo. Ia le lei foi, ma le teimina, I le tasiva fitu walu. Mai ua lea onga, ma ua ia ma ua skol sipi ma te o mai fiti a le kalesia. Ma nei a foi le fofanga peitai. A whawe ala utala langa o leo ato I lua tūla. Ia, ai peitai. Wa luai ia luai. Lua sifulu tausanga, ma lua I mata utu. Le ta oele nu leo wawai, e le I o lai ma lua I wawai. O ma lua sa o lai I mata utu I whale a lili. I le mea sa whai whi awai o na mātua ia mua. Ua whai I langi le wholaunga o Iakopo ma fofoa. E sida tu fo le malama o ai fo nei o Malua I tangata mata utu ma le lau ele o mata utu ngai lo le nuu leo wa vai nuu o mātou. Ia, peitai, ia na auto silafia o ngase sitoi ina. Ma ua malolo. Mai le tusi lea fofoa paua leo le tusi na toi li liu mai aia. Si mai ia o te taofia. Nanga o vawe le taimi se manua o te whaitau o tua. O le tusi a fofoa e tau ai I le whamasinonga o la ua mamai ai maise le toi ina. O mana nao e toi au mai Malua I a ua e tausi ma whaaonga. Ia ai tono le tusi. Whai lore o pepa o Malua. Latu roa tausanga na au mai Malua. Lua sifulu tausanga o tausi e fofoa ma Iakopo Malua. O mai I le te siiva fitulima. Se I o mai le taimi nei le mātou te mafuta. No usau lea, sa te tauna whaai o Malua ia maua wa leo to e top to mai. Ai lea ngai tā ua tele. Ia ma ua ngā luenga tele sa whai e le tamā ma le tina ia Iakopo. No usau wai lava lea to e whai pepa I le ingoa o Iakopo ma fofoa. Leo mai lea so, ia nai tō te vai a wai penas, a tō vai passport mea uma. A o le atali I moi leo ma ua. Luas fulu tau sanga na ola ai I mata utu ia. Ai luas fulu ma le fitu tau sanga. O matou mafuta a o lea lava e whai ia o lea lofa. Leisi mea ia leo tō malama. Sa o mana o e clear di ea I le mea lea. Malua e maliu nei o no nofo ma so ama.
Ia leo tō whaafonga. Me leo o fia o le tō malingi so lo mata. Ua o fia, ua o ti Malua, ua matua whea alo whani a, tala le leipuni, ma maaso ama tafua. Whea alo whani. Whea alo whani. Na o whai ai na mua mato mafuta, o le fia nga siri le yama, ua ta whee so ta whaangoloa. Pe ana wha pe maliu nei Malua. Ia ua, e le o le lei, ua pei o le uso. Pei o le uso. An lofo yo, e tu le lima o le si lunga le tau o le si. Honest. Vai le kari e sawa. Ia. Ia ringa ia ma pue mai lo ma kua ia ukara po amela afai. Ia. O le ngā. Ia pau ia o ukara si koe whausa ukara muri. O ia le kalango so o Malua wai le kalango se Malua ia. Fa malulu atu. O le la fa palangi la muri mau. Lenga te alu fai leo fai ngaluenga Malua. Malua was born on the early hours of the 22nd day of August 1975. He died when he was almost 48 years old. He spoke highly of his work, especially the people they worked together with. His youngest son, Karama, was named after his boss. So that shows he loved the people he worked with. Thank you for coming. The GP Autos, thank you for coming to Malua's funeral. Every time I visit here, he liked driving me around in his work truck, even though I didn't like it. I came one day while he was based in Orange. I think it's about 4, I don't know, or 3 hours. He came from there and took me there, spent the night with him. But it was very, very inland, I don't know about, very far from here, so I still had to go with him and slept where only men. So I think I have to finish from there. Malua, you were a big dreamer. You were so enthusiastic. You were a workaholic. I hardly see you at home because you left early in the morning and came home late at night. One day, your son, Malua Papa, is the spoiled one, as you heard from Tala. You left before you kissed your son, and when Papa woke up, Malua was gone for work. Then he cried and he cried and he cried. He would never stop until Malua would have to come back. So his dad, because Tala, he couldn't make him settle down. We were there with his friend, with Papa. Then, you know, the Samoan way, Papa gave him a hiding. Yeah. That shows that that's the spoiled one, Papa.
Anyway, Malua, now you are gone. No. Well, if I talk long, it's my son. It's my son. Now you're making me cry. Now you are gone, your legacy still goes on. I love you, son. Rest in peace and fly high. I'll meet you up there sometime. Manuela Malanga. After. Yeah, Manuela Male, Yaso. After. Oi. Can I ask Malua's friends who came far away to come and finish our testimony, sing a song? Malua likes music, and that's why he had Ma'a the last minute. O kamai o le whairia, Malua sa whai. Klaisike ke ia soala. O whai lokai ko rua sa waka kai e me ulai. Thank you. Umi kai mia sin spesial ai kamanga o mai mai. So After lava mo le avanoa, ia whawhelewa e atu le taitai o sauninga, i le au whainga luenga pa ia le atua o tato pātasi neita e au matanga o fie. Brothers and sisters, my name is Fuiwai Fiso, a member of the band Jarman. Le awhionga ia Toleafoa, who also was a member of this band Jarman. He was also a member of the band New Sailor. New Sailor, sorry. He wrote a song called One Day. And we'd like to pay tribute to him by singing that song for him. And if you listen to the lyrics in the chorus, it says, one day, Heavenly Father will call you. One day, the Holy Ghost will whisper to you. One day, you shall receive blessings. Toleafoa, what a wonderful blessing it was to have you as a member of Jarman, as a member of New Sailor. On behalf of Jarman, Elena Samoa, Whitalenga Mulio, Skivi Tawhea, myself, on behalf of New Sailor, Braden Whaavai, Peter Tongia, Maasoama, Marina Tafua, and Johnny. Johnny has a last name, but I can't remember it this time. And also, Le Sunga ya Asoiva Safai. On behalf of Jarman, we'd like to pay tribute to you with your song that you wrote for yourself, One Day. Fau
Tamai o le mapusanga youth I le whakasa I Christchurch. Ia leo o se mai ai tasi asi mea leo toi fieta watu e winga I lo watari. E au ngā mo le au talavou whalonga tā. O lo watari o le ustai ia. Le lau ta utua me ustai e lo watari. Na mana o e tasa na pe a ia soa la. Whai mai a te au. Fi alu I au kilangi e kāla o pea. Talang te tau. Whai le ai. Au mai maua ngā tupe. Lua a whelima se lau. Au al mai maua. Wa alu ele taina le pea. Na latu ia te au. Whai mai e fie sua I Malua. Whai atu o lau a mio e le fitau I Malua. E le isu e alea. E se alo whai whiau. Ia se vai, angalu ne sua e Malua o ki ngā inga se ai kare si e whailunga o ki wa lea kensa. O le isi mea leo ki mau whamauinga I. Oua mai, pe ano tō whafonga. Nā latu le ia te au whai mai, I leo tunga le I o whai mai. Wau fia alu e whau se whaleo, whaatau se whanua, whau e se whaleo, o lau whanau I Samoa. Vai Malua, au le whaia. O lau whanau umalea, e leise si e toi fo I Samoa. Usta I fo I lo watari. Watu alu I o I Australia. Au iaini au tupe. Ang e sefe au tupe mo lau whanau le numana. O Samoa, e le lei, e le fo I lau whanau. Ia, te le isi mea. Te le aisi mea usta I Malua. Ia, ma le whaalinga rea, leo whaafonga mai leo talavou usta I tō mātua. Pei o Malua. Ia tātou wou. Whaftai. O le wingo le pua e lua sa lau tō tsutas. Mai leo na rea tu leo le sunga te ukupa ntanga luanga ni usau le se sifo. Sunga ia Paula e whunga ina I le whianga pa ia le pua.
Faita wina o tuspaia. Tusi fifilia mo nesa wika. Moimoi fereng fok. Tala nei fa mawina Ioane no nom tau pues fulu manfa. Te faita wina mai le foi upu mua. Se fangata mai le foi upu e fitu. Our Bible reading for this morning is taken from the New Testament. Gospel according to John chapter 14. I shall read from verses 1 to 7 from the Samoan translation. Ioannes fulu malfa foi upu mua e whangata mai le foi upu e fitu. Whafunga ia o nisi nei o awhionga pa ia alo tātou watua. Aua le atu atu wale o tō loto. Ia o tō whātua tua i le atua. Ia whātua tua mai fo i atia. E tele mea no nofu ai le maota o lau tamā. Ana le ai. Ko ua o whai atu i ate o tō. O te alu e sauni se mea no nofu ai o tō. A whai foi o te alu ma sauni se mea no nofu ai o tō. O te to sau. O te talia foi o tau whātasi mau. Ina iai o tau i le mea o te iaia. Wa o tau i loa foi i ala i le mea o te alu iai. Whai mai toma ia te ia. Leli i. Ma tau te lei loa le mea te maliu atu iai. Ma tau te mawhaia whapewhea o nei loa le ala. O whetala i atu Iesu i a te ia. O au nei le ala, male upu moni, male ola, e le alu atu lava se tasi le tamā, pe a lewi mai i a te a. Ana i loa o tau o au, pa ua i loa foi o tau lo tamā. E a mata nei foi o nei loa o ia e o tau. Tau te vai foi i a te ia. Ia whamanu ia mai le atua e ala i tātou whaitau, ma whālo longo ia nā whionga pa ia. Ma ia tū maupea ia te ia no na lava vi. Nei se ia o i le whāvavau lava. Amen. Aliasen Mary se tu le special. Ja, sa matato pese murmuri. O mai siok te ma pensione to ina ya vili. Simeona o e te ka. Fai se mori mau. Malua. Mana o tinei malua le o lotu. A rei whaia se tala. Maurungo le tapo inga i le. Me se lavo ori mau le. Malanga mau mai Wellington Christchurch. Sunga le whalituol to ina. A o sepi. Uin tatu le mafuta ma sunga le to ina. Sumaile sunga le whau ia whitwhiti. Sunga le whau ia Kirisoma. Sunga le whau ia Beniamina. O e sa i lalo le whatau tei ngā tumba. Sunga le komit whatu. Halo whai lo to o wasa mau mai. O ia tau mei atea. No to wa lofa ia tumba o to mafuta. E uia ai no whase e tuanga. E lo no ti ai lo to whaita maa. O lo to
sumai le fatasi mo wo me mai mainga neua ma futel ne yasu ka fero ya tu swafa man malo keris ele sa fa mai si ka mai ya te o te faya se mori mau lo na te li maria o te ma ele se mori mau e faya e mori mau e aso o la le si tala e faile mori mau le aso lo watali o mori mau na ngā ruenga o mori mau lo na lofa mori mau me o la le si me sili se mori mau e sili atu lorna o whamari eina o rua mātua o whamari eina ia puni ia menu mafilia whamari eina tala mara whanau mes foi la fina ia maswa whamari eina aina pe java vai atoana nei ka poinga la le si mori mau e toi fai Nga leo la utala le tau mori mawina pe ia upo le tunu e le tau whaafuruina le pao Sofia e le tau la e ina le maa whai ai so se teimia e tongi e le maa o tau le fonga maua ai so se teimia e lafu ai le pae whaafuru le maua le tau whaafuruina la upo le whai au au mato pulenga e la unga le ambio e se unga ma la unga e le ambio e melan fa mai Yesu ia pupula fo i la auto ambio le lumo tangata e loa ai la langi auto a auto ona malamalam nele tamba fa fitai la auto singa Whaafitai lau rua o ina. Whaai lo mai e marua ni mātua sa fofoa ina lo naola. Alu mea lo whale ele atua mo o rua. Noi. Mea lo whale ele atua mo o rua se tangata na. Nei roa ile atua i lo naola. Aua alo wha moe leo le atua nu whai ai tātou. Ia i lo le atua i lo tātou wola. Ale i lola le atua i le ola tangata, mai mau le ola le atua na ola ai. Ai lola le atua i le ola tangata. O na tau au ngā ina le ola le atua o mai. O le launga fo na o le yasu. E launga mea le lei o whaalongo i aere po le samal le yasu. O te ofo i sesie e alu ma se mea ma le au noa se mea maua tātou tiu le tiu al matala o e tiu ma fifi mea le nei ua whaalia i le soi fua mai lo ai le atua i le ola o marua whai le nā mo tā ua ma la unga o ngā pe au whai e tere o whaia ai au whai o le te whaia whai i la tili i a tili vi i ai le atua e ni va peua na ole lau pesol te ita ia e lesi tala. E o mai a siu ta maa tumma. Ela no ta ua tumma lu ta maa. E a o lau whaia o ngare i marua ia sou marua. O la tu valu whao i tumma ma e speta. Ia wala watu ia Christchurch valu lima. Ia whtao e se me valu lima. O la val na rua tau sanga ia no mafuta i se o ma ia mea na e leo na avela u whaaloalo e moi malai ngā ruenga ia i whapeua le isi saol te itai e upuia e le toi whao ngā mo marua aole se au whalea ngā ngai au ngā mo tātou o leo la waru marua vi ia le atua i le ola o le auna le atalii le uso a tātou
Se whamanatu whalenganga. Mō tātou de savaringa o whainei. So ni mailo o ngana. No mātou motiva whalenganga. Se mori mai ora ufina ngalo e tā penai. Ne au whaafonga fonga ole. Ne yasu. Ia le fo fuare utu ngā vai e peiona. Mātou tau atu. Le launga le o langa o le atale i le uso le au auna. Na i roa i lau fio, i maari e lau fio. Po mātou ngutu. Mā whauwhaunga o mātou lotu. Le lio le na te mātou papa o le na tongi o laina i mātou. Amen. Upu maua so'o whetalainga Yesu. Maua whaafangongo tangi au. Ai le avea le masani o le whaalongo e ave e sea ai le tāua. O ia whetalainga pe au tātou mawhauwhau i ai. Aua le atu vale o tau lotu. Ia o tau whātua tua i le atua. Ia whātua tua mai fo'i i ata. Do not let your hearts be troubled. Trust in God. Trust also in me. E le i whaingo fia ia Yesu le mawhtanga o le atatala. Le i whaingo fia. Me nau alofa e ta pena lona ai ngā so'o. Ai le iaru. E le upuia na si e Yesu tala Ioane. Mo ilo lea Yesu o le motu sia o mawhtanga e le whaingofie. Alea. Motu sia o mawhtanga e malingi ai loi mata. E tae ai le fatu. E nuti momoi ai le nganga. Ai sea. Na ngor mawhtanga o mawhanwhana mawpele. E lei la aloa i silisila Yesu tūlanga ia. Lea la lea upu ia. Tā pena e lea li mōna so a lea valid for us today. Nea ngā mō tātou yaso nei. Ma Yesu ia aua lea tua tu vale. Aua le fefe. Whātua tua mai atea. Whātua tua i lena wina mai a. Tātou te le fefe. Pe au tātou i loa le mea o tātou o a ngai ai. Our hearts will not be troubled if we know exactly where we are heading to. Tāpenanga Yesu mo so, tāpenanga whona mo tātou. A whaina tuturu Yesu o no ora mawhtanga o te tea, pe on whamawina e Ioane i mtau koes futasi, i le maliwa o la salo. O le tau mai e, i la ngona ma le itu whata ngata o Yesu e ti ngare oti. Ai rua mea na leo tuturu Yesu. Tuturu Yesu i le ti ngā lofo le oti. Toi tuturu Yesu i le tali tonu on tua whawhine o Maria Mareta i no o whaiatu iai. O hauru toi tūma le o lai whamai I toi tūin. Ngā te anga, me Yesu, no, now, te minei. Mea nan tuturu a Yesu. Ti ngā o le mawhtanga ua te tala. Malo tātou le tali tonu I lona whaali mai o ia o le toi tūma le ola. A hau tātou I loa le mea tātou te angai ai. Ne se me whapole ngai tātou. Sa u tau a so o mea le. Tau te o mai nei Australia e tenu le. I was full. Pa solo mai luaf. A tātou fio I nisi no fong. E a malitus whawhanua. Sua le dress wa Aile Street. E ko ngeki lesi page, tau te fiu e su e page. Ina ia tau de mea lala tatu o iai. Ah, so ne.
Ale ta umea le address, punch in I tono GPS, whai mai, aluloa. 600 meters, turn right. 400 meters, turn left. At the roundabout, second exit, turn. Ua whaatonu le GPS, ma ua whaingo fia ai. Ua lea iei se popole tātou te leto I se, I le mea tātou te angai ai, a ua o tai tātou le GPS. A haolo in tātou se, selu tātou whiwhiwhi mpala ai u tātou lost. E whapenale, e ngangare, se au e tau mori atu. A tai tātou, e le ngangare atu oma Yesu. We'll never get lost. We will get there in that final destinations of all of us, which Jesus said, I have prepared for you all. You'll never get lost. And melen whanau Yesu no whamai toma, le di e. Mātou te lei lore me te maliu iai, oka. Tolu tau sanga o Yesu, mafuta ma Yesu. Ai on whea tu Yesu e whamai lei lore ala. Tangata e muri tau waso I le rii. E aru e lei lore me o hangai I ai. Ale whea ure mo tātou soifua maora. Do you know where you are going? We are heading to our final destination. And we will never be troubled when time like this comes. E whamai Yesu awar pole, awar atu atu vale. Monta pena. E leo le gia tātou Yesu. Umonta pena. Lo tātou no fuanga e tātou te hoi ai. A ele tari tonu la. A ele whātua tua. E umai nei lau malanga. Umai nei. Te leo o melea. A ola Malua maleiloa. E eri me e hoi ai. Nā lo whai atu. Sai roi le ola o Malua le atua. Wai le te I loa lofa. Le te whai ngā ruenga le ia tia e ainga whanau. Whamao ni le. Ainga. Mi mtu mbao le ta maustai. Tada wingo ia mea. The person who knows his destination, he never scared, never gets lost. Waru Malua, na omole mo e mau tātou. Ai whātua tua ia Yesu. Ai tali tonu ia Yesu. Te le popole I le mea tātou tau nui ai. Aua tātou te opo ngisai pe o rau soo. Whanoa noa Yesu. Wa lewa na militino ma vai wa venga o le alofa tu noa le li e whai mai mātou te le I loa. How come? Pa I o le tāpua inga. Me lea no whai atua lea mutanga. Wa lava mo li mau o Malua e whai malaunga. Ai a vatu le rui lea. Tātou te o ma tātou. I le ola o whai nei. Ai whātua tua ia Yesu. Ai tari tonu I le ri. E le tau Malua rua lau walue au auna. Te le tangata e. Haru lumaru tuaru tuaru fōringa o tangata le whātua tua le tari tonu. Whita iai lo mo whaingatā. Oso ese marewaa. Tangata whātua tua I le ri. E tu mau I le ri. Whatever comes on the way. A tātou tu mau waina. Mau tinoa tātou taunu. I le taunu unga wa umona tā pena Yesu. Mori mau pupu lea. Whamawhana whananga pupu lea. Mo I tātou umau te whamoe. E o mai whamalosi mai e lea nganga. I le tātou sāwalinga. So ia tātou te o. Masal salo. So ia tātou te muri whaarei roa.
Muri mo le whātua. Ne mea for me is believe in me, have faith in me. Because if we have faith in him, then we know exactly where we are heading to. E ui aina ti ngāre te tala o le mawhutanga. Ai oli. Ne ua tau nuu. E mea ua tā pena Yesu. Mo oe. Ma. Tātou uma. Peo nā o mai e nganga. Mo tātou. Wha umatu le. Pese le. A umaile, no whailol pese mumuri. Pese rua salau whetu sikuona. Ua ta ua mai le malua. Ua ma ta His earthly ministry followed the GPS prepared by God. E lei whaialo na loto. Whaile mea na awina mai aia. Mātou tala noa ma. Tina ra inga maisi mātou te whaatala sua. Ai saoa. Te reo tātua from the GPS turn left. Mai nei, hako o sao. For me, your GPS turn right for me. Nei, no sawa for me, your sao. Whaalongo GPS. O nei le iloa i lai. Whaatua tua i le tua. Un tātou tau nuu lea. A wolfia poto tātou. No tātou iloa i malanga. Jesus knew very well. Knew better than us. So ni mailo o nganga. Launga au me alofa na whaalia ia Malua. Moro mātou ola. A o mātou. Mātou whaalongo. I lau whaatonu mai. I nei ia tau nuu manuia whai ngā malanga. Manuia wa e tā pena. Pei o ne whaailoa mai. Ia maria pe lau fio upo mātou ngutu ma lea nganga o lau fio whaari mai. Nei se ia o whaaru vau. Masa salo ia tia iai. Logo li o lata mai. Wholonga nei e tau tai e Yesu. E o laila wa saunga le mu. Ua se lau los fulfalpe se tātou whai wai.
see and to hear all the testimonies about your son, which reflects good father and a good mother. Kona, your siblings, like father, like son. I Kona, follow the footsteps of the leader.
You know that favorite song? Follow the leader, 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 follow the leader. Aye. Yeah. And nei mori mau o lau te mākona, Malua, Karama. Alo. Hau whapere whaistala Karama. Thank you, Karama. It's so amazing. Thank you so much. Your dad loves you so much, Karama. Yeah, Malo, Toleafoa. As well, non-speaking Samoan friends, to have to convey your sincerely thanks for coming over and celebrate together with us the life of our beloved Malua Iakopo. This burial will take place at Castlebrook Memorial Park because it is not on the program. Those who made the program should put on the program the burial place. Ai leo tua ia I lungona por kalame ele lunga mau. So le no fuanga ele lunga mau Castlebrook Memorial Park, Rouse Hill. 712 to 746 Windsor Road. 712 to 746 Windsor Road. Ela ata tuanga ina moli Malua I lon no fuanga mau. Kei ta ele sunga I fe au ya pe ta ya lima ya to sau ni ngona. Ta to uso ta ma ta li I ta to uma. Fa afta ya mo se vi ngole tua woni ya lolo. Amo morni ya so mo ta to me fa afta I tua no malu. Mana me alofa wai doa ia la lanki. Ta to fai le talo sa fai Latu. Ya ono tatu wanga I lole I Rouse Hill o inae e whalawasia ia te mā e uso ia Toleafoa Laulu Malua Iakopo atu whai le tatu. Oi, I want to thank you so much, Paula and Vivian. The world is watching around, you know, all around the world they are watching. Thank you for your life and your support to the Samoan community. May God bless Stella. Remember our good friends Paula and Vivian, please. Yeah, don't forget. Yeah, la that fight with Tala. O mai ngal wengal tangata. E la ngona fata wa wa se ngal wenga faifua. Ya fai le la ngona. Mai matou te talo. Na fala ngona I matou lo feta lai. A o aso fa penei. Ya matou muri mo le mauti noa I lau fio. Tu mai o matou lunga manei mo lunga lau fana wa lo fa fa tua langi le manui o lau fio le puol te ma. Anga le si le so ya su keri solo matou wali. Ma ftai nei matou lo lava nganga pai. Nei maso mai o fa vau lava. Amen.
pelele, sunga te mawa tonu ya whatau, opi, mone soani ka puinga le yasu. Maru fe, tala fe, vai mene, ai, se, For those who can't make to the cemetery, when he comes out, just a tap to say goodbye to him. No, just tap on the coffin while he goes out. Yes, but he will not be open. Yeah, but Fatu Fadum, Taltaloni, and Malua, or what we had on the form of Mount. Where's that man and the lady?
Tule. Malu le afia. Ya. Paluina le. Sauninga le afia. Toleafoa. Laulu. Malua. Na foi na mai ele ali. Wa ave se na foi ele ali. Ia fa manuia le suafa o le ali. Le o tie o feo iai lo man malo. Le o tie o fea o iai lo tui. Awe te whewhu. O au le mua ma le mudi. O le ola nei lava. Sa o uti. Whauta fui. O te ola e whavavau lava. O ia te a fui ki o le uti ma se uti. Wa ona le pule tonu le atua i lona alofa tu noa tele wa ave ina atu ai ia te ia le nganga o lau au auna o le tamā ia Toleafoa Laulu Malua Iakopo o le au auna o le wa tātou tu ina atu ai lona tino i le tu ngamau o le ele i le ele o le lefu i le lefu ma le efu i le efu tātou te talitonu ma le matua wha moe i le toe tū i le ola whavavau ono lo tātou alii o Iesu Keriso o le na te liua o tātou nei tino o le anga ina ia whaia e whātatau i lona tino mātangofie e tūsa ma le mana nā te mawhaia o na whaato i lalo wina ai o mea uma i a te ialawa. Le keri soe o oe o le tupu mamalu. O oe o le alo e whaavavau o le tamā. Na e manu malo i le tingā o le uti. O na whaavanoa ina lea e oe o le malo o le langi. Mo tangata whaatuatua o malava. Amu ia e woti. O e woti, o i le alii, e a mata i nei o na pō. O lea lava, wa whetalai mai ai le anganga. Ina ia lātou maro lo, ia lātou ngā ruenga tinga. A wāfoi, wa lātou ngā ruenga, e muri ia te i lātou. O ana auna foi lātou, te auna ia te. Lātou te vāwa ai atu foi i ona fofonga. E iai foi i o lātou moa uru vona suafa. Tātou pese lua se lau, ono se furu ma le valu, o le foi upu mua, ma le foi upu e lua.
tātou tātou. E atua siri e se. O le maliu o lo walo pele o Yesu Keriso. Na whaato I lalo I nā I le oti. Malona malo longa. I le oli sanga na whaapa ia I nā itu ngā mau o tangata pa ia. Malona toi tū ma malu. Wa au mai ai le ola. Ma le ola atali I le malama lama. Mātou te ole atu. Ia e talia mai la mātou whaafetai le lava. Ono le nā manu mālo I le oti ma le tunga mau. Na ia saunia mo I mātou. Mai lātou uma o e ua momoe I lona suafa. Ia e tauwhia I mātou. I le mafutanga whaavavau whaatasi mai lātou uma. O e o loo si o mia. Laua fio I le langi. Na ia whaatasi ai mātou ma ia o le toi tū ma le ola. O le o loo soi fuapea. Ma o loo pule au whaatasi ma laua fio. Ma le anganga pai. O le atua toa tasi e whaavavau. E le ai se ngata ana. Amen. O le file mufo I mai le atua. O lo siri lava. I mea uma manatu I ai. E leo I naio o tō loto a toa mo o tō mawhauwhau. I le poto ma le alofa o le atua. Ma lona alo Yesu Keriso lo tātou ali. I le manumanui o le atua le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. Ia te o tō pea lava I aso uma. E le au noa. Amen. E fai ma whanganga o tamato e ina pensiona marolo. O tō mamavili, ma paia ia inga ngalua. E mori a kuai sa mako wanganga whaftaitele. I lau sunga e tama whatonu to e ina, ta efu, ai le ngata I lea. O sunga I whawhengainga mo rato whaletua. Ma le maave ese, o le pulenga New South Wales. Baso lava se paanga e whātingo tongu I whakalainga ia Laulu Malua. Ma kau ke mamoni a kua ilia ngangar whawhakaikele. E le aise isi upo e le kalaka I le ngangar whawhakai. Ma le nganga o le whaalualu. Whawhakaikele. I lao konga ruenga sa ko woroia mga pākia mai lava I le kaiau. Se iau me ngai kura. O kui ngai whainga ai le kingo. Whakaroinga ia Laulu, I longa uli o sanga kumau. Kaunga mako whapai aku. Sau se kaimi, au liuli, I a whaleo inga se nganga masamaku parapara le ngai ainga. A le porkalama e kauang kukura au, I le pemalu ma le awhia, o le akako koi kaliu I o le hon, I a e peo ngā fuafua inga ai, I a mawhauma ai le kako porkalama. I o sa mako leo lea, mako ke whakara ula e koi maranganga e kumul whaaloalo, whawhakailava. O ngā wau kapa fua lau suafa lau se kuli wa vale.
Koe whai mea umia al me pupu ala so. Ia whapea lea kangaloa kusi o e wale so mal wha Moimoi ka ko whenua I lai me whaile kau mawhikanga mo lau nganga whaaloalo. Kai, ka ko whenua ili hou.
I just put it on and just give it a walk. Come on, did you guys listen to something? Amazing. Why did you do this? So that you know, Mr. Dawson is Mr. So they don't go to every student, you know? Are they going to ask that they can see a video today?
whaatoa o le vao, tuai le pala pala, aolo na lofa, wala e mea umalava. O mai lea o le oti, ile le whaauta uta, ulea lea tuai mea uma. Na o mai lea o le oti, ile le whaauta uta, ulea lea tuai mea uma. Me mawhau nei a oe, I lana me alofa, pule oe I lau, lava whamasinonga, e usita I le atua, I lana whaaiunga, le hulua I tangata, nasi se le whamawalunga. Na o mai lea o le oti, I le le whaauta uta,
that the Lord called you to be there by his side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry. We cry, we cry, we cry.
love you and we miss you. Why-yo, why-yo, why-yo. Why-yo, why-yo, we cry, cry, cry. Why-yo, why-yo, why-yo. Why-yo, why-yo, why-yo. How you been keeping? How's school going? Just started figuring about half an hour from music. Yeah, when we were leaving, the head of high school came. Okay. Out of nowhere. Yep. Cool. Figured out just what year, which year you're going to next year? Year 8. Year 8. You get to choose some of the electives, don't you? Yeah, year 9. Yep. Figured out which side. Not really, no. IT music. Still stirring up the brothers? Still stirring your brothers up? Not really.
Pasi sila foi mana falolo. Mangule mole apa ele foi kai. Ya ai la ko ia lo pa penga mai pa fo ya sumai lo ai ko mai. Pai sa ko mafkanga. Ya nga ka foi le ya ore afia. Ya le la vai mo ali. Ke le ko mafa. Ya fai foi yo ko pulai mai. Ya nga ka foi le pa ya lo fai ngol venga. Ya. Foi pa le ali. Jangan ada kau ya bawa. Kau mai kau le pur ke maro. Ya kau kita nasor kau itu pur selalu.
matana o sita mafutana ole lumanai olo o saunia mai motato Sauloa oe e nofo mai o utafatafa Ole amatana
sita mafutana ole lumanai olo osaunia mai motato uma eva ai mona yo so
Hey, hey! Ho! Mai ngā ua. E ka iai le sao le hui makua ma le sao le pāne le kua i masa. O ka pesidi leo o le au paa hui. Se tei o le sao ma se kua le paki mai ngā. E kai le hui makua. Pāse au koi ko. Mai mako kei doi ila ma si plā. Mai hui makua. Ko kula i oka ko sa. E pena o mai, ko kuea. Ko ko se pa te kau i sa o. E le kari ko munga o lea ua mami ko le kalo ka kuma e peo le kala e whawhai le ngā kapa kumua. Na lasi ai ngau ka pata e pamo kui kumua. Tele whainua, panu sono kuri. Ai whakau au singa i whakanele e peo le ukuma e au. Ma whakure ngā e. Le pa ia ma o lunga o le aso. I le susunga e o la susunga. I le kamata a koku. Lau susunga. Simeone Drive. Ma le susunga e kamata a koku. Mai Samoa. Susunga e whawhiangaina. Ma o lako palekua. Ta mā pensionge ma lolo. Ma o lako palekua. Kai ngangele. Le sa se e ole talesia. O le whanga la foi luma. O le mufua kasi. La wafionga ile. Ia kungo ile. O nga mga kulea. Ia wakaunga kusuwa. O le kalai. Ka ngai fole ava mo nga fiki o le uka. Ka menga sa vali mai whanga. E oi palau. O aku palpalusia alfa. Papai le kala alfa. Le ane ki bangao. Kami fia o ya kanu pa. Ai pangare, ai la singa sa. Papai le fa. Ai ka o. O mala la e bo. O ko o ya. A o mai la bu. Ko sunu. A ro ka pa. Ko ka. Sai la ia lo. Laulu kan tu pa. Apa ya? Makau de le fa bol. Awa ngi ngaru. Ko fa fo i mai. Ko la la. Oda so. O le awa sili fa ko e pe kala ya kan tu pa. O le awa mai an na ngua fi ka se gai mo ko su bai pa. Ta pe gai ai ma se na su ka ta. O le awa ko fa fo i de i ka ta. Leo ko isi ko. O ka mga ko dele, e umbia se la ko la. O pa ia ko pa ia, pa ia ka isi fia. Leo ki ko mo le pa ka ke. O se o ma ko ainga. E fia, e ko la. O ka ia o sama. Se o pa mo ka yaore. O ko pa le ko. Nga kwene kweo i se la nga la, nga me leche bi nga me ko mo wai. Pa wa ka ya ka. Ka ya de klales. Wa ko ai ma ya rofa. Ya la. Ko le ko ma ko. Ba su mai, ala mai au. Ba fi ma. Pai mo bi ngo le ko ro ko su ko.
ia e te ange o makasia. Pa ia o langi e whasingoi, si umo o mawaiua. Ia whio ai ma le kua kaura papa ma na lako kapa. Uso ani ka ua ma e ngau iau. Ma le mamawi a sa ne kukoe. Ma lima ma kukoe ko whiga o whane poro. Te anga o kua le malo, e le ano i Iakopo. Mai so. O langi koe whasingo e kapahau, i le susua o ki Samoa, ua la nia se mba. O nao pe susua e kapahau whasinga, a whiwhio leo suani. Ia o suia ni fomo sila waka o mauka, o le lawa te kalai o le lawa. A waka o wano kaula uimon kufi. O langi e whasingo i le. Ia lo mani koka o le papa, mane a mombua o kuia kua. Ia ai kai ngage, la uofo ma le whanporo. Ia o langi o makau, makakuku, ia makalawai. O langi koe pasingo, i kua marama. A wale a tio, la inga kaulangi. A tio ia, ua pua kuia anga, ia male whaetiku, male malu pale pasiko. O langi koe pasingoi, i whanga u kua o sulepa, ia a wā ia le, a pio fōa, o le ainga sāku ma whamulawa lea. Pei ngami ia le sā sebe, male whalkolu, ia male malu ngofua whangau. E le ma whai fōi o whangaroina. Langi o makapaka ngofu. Ia whio aida a ngaka wāanga ma na lako kama. Na ngaka o le babao ma pulo sa romo. Ia mali mamari o whai. Ia ki whanua. Ia o lama ia. Lau susunga le kai o whanunga. Ma alo whakatanga. Te o kawa whai aku le pō. O le bango mako ngofo e whaliku. E te o kala ia. Ke sa ia malunga whale a ka. Ai whawhekai i le mamu whamanga whaia. O mamu mamu whangai. E le ngaka i lau susunga i le kai. Ia maise le ngofo a whake ngai. Ma loka kau. Whawhekai i le puku mai o kukau au. E ala i kalsangu. Ao whamu e kau. Ia. Whamafang whamainga tala man whaka. Whapea lea tina. Almai, o le aka mwhaiatu. Nau tukunga le taitai. Kumit patonu. Tamato ika. Nek tama gana na kula. Ya, o whaka mwhaiatu.
Ele falou, já aí vai fazer a verdade de mar. Aí falaram. Ele papai, kami dia tahu papa mau ngambil buku oil kami ini. Ya dia orang sana itu. Tapi nak masuk ke bupai masuk umur siapa, masuk ke umur ayo, maka dia apa betul? Well kami buat, maka kemarin dia. Kasih bukan lebih.
Tofuola. Como tal,
Lea, mai ia kia o pusia mai tua puspisu. Lea. Ah. Ai la. Palau o uma. Ei pusia o. Ja, vai com o permissão. Vai ter algo ainda. Isso é aqui eu falo meu não vai chamar contar isso. Vai botar ele para não vai o câmbio. Continuidade. Olha para tirar o
Ole, ina fia, ina ole tato moeata, ole ati mai toa, o iua tamasi, o kumanuia ki nau toru. Tangi e tana umau, ai fia maami. Ie la. Paketai, malo pito for your service. Ole, it's just a appreciation of your service here. Sasi paaga toa. So also, yeah, we must push up this support. Ui, kapapulu.
Ya. Ole. Onde logo eu tá na puteira. Paulo todo. Ai. Nós sumamos, eu quero que ainda tá. Você falou isso. Olha a gestão de fala. Já sabe mas é. Não pintar eu não. Faz mais uma coisa. Faz eu. Tá na frente eu estou super mal. Já, olha, eu não vou sair aí. Já, olha, não se fala mais aí. Tá bem, já. Quando estão vendendo já sei. A moça. Eu já Ya. Bom dia. Sudah terlihat Fator, malu estou indo fator do Samoa, aí é da Congregational, e a malu você se olhar o que tornou em bolsa dele. Já, eu quero falar. Para ter o que o afio está na mais alta. Olha o tô se não me olha só. Olha essa tá uma faina, ai. O amado o apavo de a. O que foi o lema? Tena foi a de tua. É o apavo meu, foi maluco eu saí de lá. O papel já a maneira tua dias. A tua fala não está muito. Já faz uma vidinha olha tua. Mas já tu se for fazer vai estar lá de meu olho ali. Meu falei todo que para mais uma total. Já está lá na maneira na fala. Nem já na coisa que já a da boa. Olha. Mas estou me levou. Mas a mais se pode já, não? Alguém foi que eu cavalo com facaco, com pé, esse tipo, não? Vai ser doado. Vai. Eu quero dar vocês. Que pai ula cabo e ula super por uma facomo por coisa facomo é ale você não vai ser ao camasar cara lei é cara se fia é problema
Ai am kalo. Au singa se konga ma. Ia mau koe fa pa ia kule mo lo nga mai kum fa ro ma ya pet. Alo yo fepa. Ele fa no ko se fa ka ko ni kula. Ia di mai kula ka ko ia ke. Ia pa ia ro ka ko kule. Pa ia le ka sia. O fa la ka baleava mai kawan. Feo yeso ko fingar. Ai la fo mai se ele se ka kolau. Ngale momoni ole nga mal fa kai de kala lea. Ka ko marolo, ka ko saungi mo sa paki da sawo maake. Ya, sa para kala kulea. O mul faro. Wah, apa ai pa. O pa ia ko le rau. Braso. Ele foi com que das? O Bruno foi na o Laulu lá, já. O Marcos deve ter. Ele foi para marido de só paz. Braso. Acaba. Foi ele o lugar. Eu fui para falar. Agora não é com cara do lai. O cara foi o cara deu. Pena fala tem para aí. Eu queria não buka. Ya. O foi o ya la va com o ele. Tá? Ali o foi porque já. Quando ia no mar. Tá. Tá. Ia lá. Tá. Lo que vai correr lá que cacau vai lá que se tipa para covar. O feo ia no final para camar. Aí o meia se eu fia Malua foi. Agora cala ali. Gue kaya lah si fok, ber problem ber kanan gue, ele é kasih alam kala fai mai walau apa kala kau mau apa yo, ya mai so kifi Malua, kalau nggak baik kamu salah. Kaya mafae kaya mafae ko e sa ua pe ke o le kai ko e na sa wa au ke kalai te ke lau o le fai kau na le ko ko fa ko ba o ko ma ku le ai se me si no le fa au le ai ko si me si no le ko si le un ma le ko le yo le sa wa le ma o le so yo e como uma forma mais igual o carinha foi uma mais cara lá foi mais ó ó a batera cala o caso para ela lá já va o caso foi o no meio do ele foi caro uma caixa ma que é também bom se ele calava olha suma ele deu o pessoal sabe tá na o leo o kuliala o mamma o bela fa o fa bela fa kaitele ma ma ya ko la fa o fa o bali o la no na bela fa ni sai o ko fa o fa o fa bela ma o fa ele si ta no pa kwa ai o mamma foi si no fa ka wa o ma fa ka o mo fa la o ma fa bela ma o fa o la ma o ka kwa ai pelo fa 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 sui ko ya ko ma ko fa no ya ya ai o ko ma lo ko ko ma ya ai ba ko va la fa ma ya ga ma ma ben al ge ya ya ele a lo sao fa ya al ge ya ba ya ai ma ka pa ya ko ma ko fa ma ya ma ya ma ma ya ko fa na ge ya ko fa lo Alo Samoa, como eu malo e eu fiz a vai não Samoa, eu faço a paia na tua, eu vou mais capaz de ficar se na rua familiar, o pai dele chega uma coisa para ter, papel não via mas não como molho na tua. Tapi sampai, mungkin orang
Le kufale o tamau le kalesia sungai to ina fato o fa mangia le ose pam kalanga samudana ke kula la fiaf ya ai sama luar lumia ya mesas kalau fioma le ina ka ka ber dia foi a mangiti tino pisava foi lava da marcha leu a pequena é falo um lobo ali lá o mara ele ia se vai papel a mesa lá um fogo marcou lá um marcou a marcha lá marcou eu por maluco pouco só para cá bem a farinha a gente a última não quero o tato mofo cada o falhaco o tato cada o uma da mama e aí é o cano coi lá com aí foi meu tapo era só é o papel é o cara o roupa coi faz o só o uma com o cara que é o ia pai e ele tá falhaco para ver na mão se o filho lá Tofuola, aí da maneira é coi foi, mas coi Tofuola. E não foi nada. E a nele foi o quê? Lá o trabalho o grupo, o palhaço. Na nele tá foi marile, tá foi ele não foi foi pouco. O uma show. E ele marile o quê? E a água, o valeu que tá ele foi o quê? Ele foi o quê o assamile. Ele tá a campanha vai porque não nem sabe, eu fui uma ir para lá, para estar com a malha, que choverá, morar com cheio, mas a banca, o babá, na capoeira, tudo cortado, mas o meu filho não vai dar uma ideia, para falar, já, mas para falar que ele se matou em fator, e a você para malhar, Lele o mai a momole o lar sar sakara. O mai a kai lá foi essa mania fresa de sa. Agora ainda sa saman. O casiai fa fikina olhanga. O pai o sa mulhanga o fio. Sa funga ba ka lo giu. O fa yu o ba ainda ka wa. Leve mos ka ba ele só. O mga kulea. O Bahia é a sua mãe de cai sama-sama com Malua se Bahia. Filho, com o povo bem da cor, vai no mundo Samoa. Ele é a sua mãe. Olha a calor. Ele vai ficar no meio se vai com calar. A Bahia foi a cai a mulher. Ele é cão com pau e vai para o cão forma. Ele é cão sumia aqui a ele. Laulu o cão fora, não só fora se pule o vale. O Bahia, o Sá, o Fainga, o Lani o Leso, levou mais a Capui. O Emai fica lá e aí. Aí acabou a água para fazer peaco. Foi mais uma rua com o pai. O pai olha. Cai algo lá fora. E fala, ei papá, e a sala macia. Aí foi mais uma com o pai. E olha lá e fala mais levar a macia para mais cair o sal macia. Mas não, você vai ir ali para marcar. E olha, ele que vai fazer para ir ainda de rua para marcar. Para que fia o langia vai só vai de rua malo. Ele fia o Toleafoa. Aí não suia o fogo, fica lá em lá. O mamaculea. O langia vai na sua solo cabe o papá. Não por amor. O lagi é vacilo. Awal, aí na kawan. Aí a pai ela aí tu Samoa, não sou. Laulu. O mais que quer. Ale foi que a fifi, a sofá foi ilo. Ficou uma. O mamaculea. Ya, kalolo, ia sabe, faz mal, sou. Mas o mais fica lá.
o mai kala na ai kau ma ko fo fa ele se ma ko lau le se ma ko lau na wa fe kalai ka u nga kasio ka fa kasio ka u ai ka u na fa pe age fa fi kai mo mo e ko pa ia le ka kala fe me ka ko ma Samoa de so kala e ka kala o e ma fa ai se o lo si la lo fa ko no fa ko le pa ia la fa na wena e ale ka le si le ma fa ngale kan se vale ka mai kai sale muriana o marea lo fa o le lo fa na o kala e ko marea e ko pa ia te me o ko ma la fa fe ngui bao ahora Moimoi foi o malo com yo ya ma ko ma fa kai na mo Laulu te mai le ma mai ngawa ma le koma pui mangu kala ko foi Samoa ahora mama o como fa kai fa kai kia te mai sa mama ma le koa ora ko foi Samoa ma le va o loko o kumbu yo fa pe hale na no au fe ngavela suwa ko fa kom ne e ala fia ma kia ko ko inga le paia la fa nga ko kofi ale kwa kofi mai le lang ye kofi da nge yo ye a ko yo le ka sia pa yo tu le lo ka poco e ma ko fa kai mo mo ma fa ka lo lua para malo se le paia ka mo fa oka ya ko fa por escala esse ma vai nga de que de alma vai nga ka ko fa me isso Mama vai na pula kala. Vai a pula feio. Kala feio fogo mai pula fa ka pera. Se o Maria como malocam. Mama fa kai esse filho por ma vai na Laulu. Fa malo fa malo fa kai. Ya. Ele fa ma ka fa loinha se ma ka fa kala ka bo. O vena fa. Agora mama fa kai fa moinha leia fiaf. Malua le sama ko fam kala ma sini mele se mo sini ofe ka pa yo ma ko fale anga le le kwa Laulu awo ke na ko pe ku lo fu yo au ke sia ma vai ya ma vai na fo le fa ku ma vai na fa le ani yo ka mo sa mo lo ma ko fingeo ka ki ai pa ma mai itu kembali ke Nufie. Ya, kak, suara air tengah. Yo, tapi kakek saya doai, kakek ada mamuya. Akan dulu lima kakak kofa ada mamuya wai, ada mamuya keliso. Yo, amai mamuya keliso, fusi yang kau ni ya siap. Ya, lagi main mah. Sudah join faktor. Telefon join faktor rumah Samoa karena lewat flat. Ayale, kama pensión de Marolo, o inga pensión de Marolo, malefactua. La opción de via con coina no fue casi un cara buena, tenía que leer lectura de paía, la fena buena. Manguia. Manguia me lectura. Nunca hubo. Manguia me buena. Paía la falcua, ya, papema. De paía Samoa poco ninguém ia fiafi. Anga de lei da tua ia la força ma ko fa kala nga nge ya mangia kele ne bo ya oro nga ma ko mu fa la ya o fa ma ro fa ko o se li o ma ni lo ko fa wa ta dinga ti ro fa ko ma wa ai ai ko ne va ma ku mu su mai se o la ya fa ko ro ko ma ta Dami usiua. Lama foma kama mboni ngole. Kama koinga. Kasele. Ya kon koinga. Man mamalo le fena mema. Mal paia mo ko. Kuba. Pa pe kai o le o ta la kala i. Vasaya. Lupa. Ya e mangua. Ole mo mo ringa ba o ko ma mo. Va ona fa mo mai sa. Ko Fo yo le fa bo. Ya, ai, na fa pela. Fa kai. Kala. Fa ila lo fo ka boli ma fo. Fa yo. O pouco gay se fo na le kale si. Ya. Por la cola.
Sao wala nila. Kaya maap, tayo paano, wali paano. Tayo paano. Lupa gimana ya? Tayo paano, tayo paano. Bagian pakau, ya. Pakau, ya. Lalu sudah kalah dengan pakau. Ya, itu adalah proses dari formula. Ya, Felisi, kamu Felisi, ya, lau dia mereka kongkoina, ya, malu sekali lau, lo selesai. Hai, saya maaf. Ya, oleh kala yang mengalami sambutannya, dia mana masing kue boleh rumah, mengapa kai dia orang ikut survival baik, dia mana gua kaya dia boleh, kalau família dia kuat, dia pakai mana waktu itu ya nak fokus lekal, ya awal koyo dia kamu ya. Tapi aku lebih lagi demo, kau itu kita bela kau ini kan. Oh, ya. Ele chega no senhor lá no livro. Tania, tahu suami, dia orang sedang pakawai ya, pakawai ya deh, kapakawai tu ini. Itu sudah kalah, si mereka apa boleh, tahu suami. Ya, sudah dari sini. Aku mau ya lau piso pabon ya lau piso. Apa kabar ni? Jadi mas Paula ni dah. Ya, jadi mas Paula ni dah. Moimoi tatou pa moimoi malangano wharoalo whawhatai. Bye.
e sui ai ia me koe pusa fo lo marosi e mo kua ia o ia kente primo taku ma le vanga do ngā rue vai ara fo ngā ruenga e mo kua ia o ko le vanga ngā rue e a o ia ma pia ma ngai a o fara no o mai e lunga ma fu per fe au ya moro no finaro moro maros ya fa o weno mo so fu dis fe au na wena af kai mo ni ka ta na ba ya o mo ya o do ai le fu o mo aina te mo fa fa saba pero fe na nueva mo ko in fa como fa cabo e ora fe na nueva mo ka la skeke ya ma te ocupe so so que ta na nueva ya monsieur wakari to faxe o farao ya ta pequeno na haya ka ku mafana ya mo mora so ma duelo ku mai a pepe ya su mo ku au ka ku ma do ma fun ya re ya si so ye a ko e o fo ya o ko na temi ye na ko ni si po ro foi ma ba ya na ko na fi ni wai fa soai ya o ko fu ka voluma ya po be in oreri de vi ro le ko me bo pe mi ka ko fi awai ai bo be in oreri ko lo ko so fu mo lo wala fa pe na ro mo mia ya kala le mo fa lo ko nge ba fo de fiafi ya o nga ko me ya ka ko fo ideri na pa ka ideri ya ka ko fa ideri ya mo fo belo ko ai na ka penga den ba ko go o nga de boa fo ya ya ba ko wala wala ya ka penga den ba ko go ya ko wa bo ya ya da tu fa ni fiaf papa o lo pisa i ale la lani. Mātou ta pisa e whaasoa ru te mauaina. Roa rofa ne e fuai a inga na rua e o se ka ulana mo le ateri. Mātou tu e fu yatu le atu e whai unga me uma. Maro pule whaakai ro wanga ne nei. Whai wina mo niera wha mo moyo. A tua pensione mai in rua poi ve inga la o fiore te taro la va e io non no ia lo o ni ya no ni yaso ma ni fa mon gianga o ma me sili no ma ku ora o tala fili ku amar fua to fo ya tu ya ken tu peri mo kako ma to fo nei wala no fuanga pa nga per fa te wa mo fe au e pera fa ma funfundana ma ko pensione un mama espeta me sfotala ma fa nau pa pe nau na ia lo wanga le lei fa ma funfundana ya ati ava ai to tolo na ko mo si simbaru ai ai tolo ma kan me o lei fai mo vi inga. O mea le lei na o au mai mātou. Mātou lau na fai mea sili. Tau ai oe le tua fai mea sili mo i mātou. Mātou runga lo muia, i le mō, lo rofitele, tua le tamā, le aro, ma le ngāna sā. A ole i mo e wa whapeta.
Laulu, Aina, Lua, hip, hey, hey, hip, hey. We are calling more taco, hip, hey, yeah, we are. Right? That's a